Hais nyob zoo, nej mus dab tsi? Peb tsis hnav tab sis peb muab puab li hnav si xwb. Koj tus koj tau pum ua. Nyob zoo cov phooj ywg, mus pawg ntseeg ntawd, lub zos tau mus zoo yam tsis tau nrov txug lub zos ces yeej tsis tau muaj neeg li na. Hais rau sawv daws tias yog leej twg hlub txog lub zos ces leej twg kav tsij rau siab qhia tau mus zoo rau lub teb chaws no vim rau qhov lub teb chaws no tsis tau hnov tau mus zoo dua. Yog li ntawd es thov koj tus npawb xov tooj yog tias cov saib pom no lawv thiaj paub hu yom. Kuv lub xov tooj ces kuv twb tsis nco lawm thiab, thov txim na. Li ntawd lawv yuav ua li cas thiaj tau nrhiav tau lub zos no? Yog lub zos lub huyện ces yog lub huyện Văn Bàn os. Lub zos tuaj nram Nyab Laj tuaj ces yog lub Dân Quỷ, txog nram lub thủy điện tuaj na. Yog lub xã Nậm Chais. Xã Nậm Chais no puas yog? Yog leej twg hlub tshua tau Hmoob ces kav tsij tuaj qha yeej tsis ntsaj rau sawv daws no na. Ua tsaug na. Yog hais tias cov kwv tij sawv daws pom tej zaum lawv yuav hlub thiab tuaj nrhiav txog. Txom txom nyem li no xwb. Nyob toj toj siab heev thiab lawv kuj txom txom nyem kawg nkaus li. Peb tuaj dib dib tuaj los peb kuj tsis muaj ib yam dab tsi hlub thiab. Es thov ib tsoom saib pum, yog leej twg pum no thov tuaj pab hlub na. Yog tsis paub hu rau kuv, kuv yog tus yuav ua tus coj nej tuaj. Koj yeej ib txwm zoo li no los? Twb muaj pes tsawg xyoo lawm? 18 xyoo los? Koj zoo li no es koj puas mus ua tau laj ua tau teb lossis ua tau tib yam no? Nyob tsev ua paj ntaub xwb los? Yeej ib txwm zoo li no los yog mob mob mam li zoo li no? Tus me ntxhais no ntxim hlub heev, ob sab ces mus tsis tau ib yam peb hais tias tsis ncaj thiab tsis ncaj thiab tsis zoo li ib yam li yus yom. Ces li no nws txom nyem heev na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg pom thiab pum tus me ntxhais no thov pab hlub, vim rau qhov tias nws txom txom nyem thiab lawv nyob lub zos ntawm no yog toj siab xwb ces txom txom nyem heev li, sawv daws pab hlub thiab. Ua neej nyob ces peb sawv daws yeej xav yuav zoo xwb yom, tab sis tsis tau zoo ces zoo li no lawm los sawv daws pom ces thov pab hlub na. Tsis muaj dab tsi, muab vaj thaj ua kev zoo siab rau koj. Nyob zoo na, peb tuaj peb tsis paub hais tias muaj koj no ces peb xav tias peb tuaj saib peb tus muam xwb no ces peb npaj tsis tau ib yam dab tsi tuaj rau koj li, peb tsuas yog tuaj ncig ua si xwb no tab sis peb tuaj txug so no ces hnov lawv tias muaj ib tug me ntxhais nyob ntawm no uas nws txom txom nyem heev li, mus tsis tau tij tig taw tsis zoo li ib yam li teb chaws ces mus ua tsis tau liaj ua tsis tau teb noj lossis mus ua tsis tau yam ub yam no ces peb thiaj xav tias yog li ntawd peb los saib ib pliag no xwb ces peb los ces peb kuj muab tsis tau ib yam dab tsi rau koj, txhob xav li cas, lwm zaus yog peb npaj tau no los peb rov qab tuaj saib koj dua na. Xia no los? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Hawj. Niam txiv ne? Ntxhi Yab Thoob no puas yog? Theeb. Hu Theeb no los? Txiv hu Theeb no los? Twb muaj 18 xyoo lawm puas yog? Es puas kawm ntawv? Tsis kawm ntawv los? Li no lawm ces nyob deb deb rau pem toj siab yom, hab tsis muaj tsheb tej ces kuj tsis zoo, tus tais mus kawm tsis tau ntawv thiab. Nws kuj mus tsis tau hauj lwm, tsuas nyob hauv vaj hauv tsev xwb. Ib tsoom saib sawv daws pom thov pab hlub na. Lawv kuj nyob tau ib tug me nyuam dej li no, kuj los lom zem na. Ntawm no yog lawv tseem tab tom ua ib lub tsev kawm ntawv rau cov me nyuam na, nyob rau pem toj siab nyob rau hauv zos Hmoob. Txawm nyob deb deb puag pem toj roob los tej nom tej tswv lawv kuj txaus siab tuaj ua. Txawm yuav nyuaj npaum li cas los lawv yeej yuav ua kom tau. Ntawm no na, tej lub zos nyob toj siab tab sis muaj tej tsob txiv nyuam pem txi liab vog li no ntag. Txi tshaj plaws li na. Txi tshaj plaws tab sis tsis tau siav yom. Txi tshaj plaws tsis tau siav. Thaum twg tsis siav mas tuaj noj qab heev na. Lub tsheb loj loj heev kawg nkaus, nws ntxeev rau pem no. Tsheb los so ntau, tsheb los so ntawm no ntau heev. No tshaj plaws li los tej cub, lub cev xwm yuav tsum tau tuaj ua hauj lwm thiab. Ntawm no tsheb mas los so cub cub tig tig rau tom qab na. Lub tsheb ntawd los ntawm no peb cev xwm tsis pub mus, vim rau qhov tias lub tsheb loj loj ntawm no nws mus tsis tau. Zoo li no lawm txawm yog maj ceev npaum twg los yeej maj tsis tau li na. Lub tsheb ntawm no, lub tsheb ntawm no txawm ua npaum cas los yeej mus tsis tau li. Txawm nws yuav coob npaum cas los tsheb yeej coob tiag tiag li. Ob lub no zoo li no lawm mas cov yeej mus tsis tau li na. Txawm yus yuav maj npaum li cas yeej maj tsis tau li. Tsam tub tshaj plaws.